bafethu kusaconcludiwe for i-case ka-Julius Malema, i-EFF leader leyo bawadubula bebhizi nge-celebrations zabo phezulu kwenye ye-rally zabo. So uzawuphinda buye kusasa nge-16 ka-April 2026 for i-final sentencing because sekebuyele i-sentencing wafoundwa guilty on all charges, then ke ngoku uzele into isigwebo sakhe. Ayike bathe befika namhlanje i-state sayibeka phansi case yabo uba ime njani, batsho uba injongo zabo bona bafuna into Malema agwetywe u-15 years ngaphakathi ejele for leya offense. Batsho ke izizathu zabo zoba since yenzeka yonke lento uMalema akaboni kusola, kwasetyenziswa izibhamu ezimbini, kubekwa impilo yabantu about 20,000 into bengcuphekweni because anything could have happened phayana. Uyi-leader ye-political party but uyi-leader nje public figure okumele into yoba i-lead by example. Bazitsho nje zonke nje izinto zabo ungathi kubonakala ingathi khona into apho kuvela khona into engathi kuye wadelela uinsulte i-NPA ngokungathi bawe busy ngale case yakhe bawastana nje ne-state resources yaninzi nje into ethethekile nje apho hayi intambo zanikwenza ke ngoku i-defense. Nyamaza ndithi lona endlweni lezimaqaqa Ncukayithobi nikezwa yena u-advocate Ncukayithobi hayi weza nathi ke ngoku watsho into yoba izama ke ngokuthini i-defense izama ukucima ezi zinto ezithethwa ezizathu abathi zizathu ezi-enough ezoba uJulius Malema makagwetywe i-15 years. Hayi ke watsho wathi in terms of i-remorse yakho lo ncam eyethi uba ngabe umuntu akashowanga i-remorse kumele into yoba makagwetywe ayozizathu esi-enough. Wathethela into noko bafethu ndive no-Holy Spirit nje kwezi zizathu andiyazi i-Holy Spirit ingenephi nje. Ngokukhona ke nalapho boke wathathwa khona umcimbi onokwenza ne-AfriForum phofu kukuthi boMalema batshilo bathi i-AfriForum ngabo abantu abahlokoloze into yoba abe uyabanjwa uMalema uvulelwa le case lena. So wabanayo nje indlela ka-insulte ngayo ngathi i-AfriForum so i-state sanayo siyibekile ke lonto leyo. So wazama ukutsho nje into yoba watsho udefense into yoba unelungelo loba ayilwele ngoba ayithethe okanye i-insulte abantu akafile into yoba bayanokucinezela abantu abamnyama. Niyazazi ke nje eza-terms abazabe bezisebenzisa zona. Abatsho bona into yoba uMalema makangapanishwa but nje abafuna into yoba makapanishwe inoba for ukuyejele anganikezwa okanye suspended sentence angayinikezwa ifine akaze kube khona umuntu owenze the very same offense wagwetywa ngendlela okanye abafuna ukupanisha ngayo uMalema. Kubaninzi abantu abaqhela ukudubula bhidi kusekumapati kusemitshatweni iqhelekile nje into yoba makuduyula kaze kubanjwe umuntu for low case leyo. And then ngaphezulu the other thing that they touched on was into yoba uMalema bafuna ingathi into yoba makaluze isiti yakhe yaseparlamente aluze isiti yakhe yase-JSC. So they also tried nje into yoba ba-ajue against into ezifana nezo. So uba ngaba isigwebo sona sizathwane sizasiva kusasa kukuthi ke phofu uMalema besekanawo amagama kawakhiphileyo into yoba even if bangathi bamgwebela ukuya ejele already uamile ingathi njengoba bezaba bebhizi apha e-magistrate court nje kuGompo East London bakhona abazabe seberedi beamile high court for ukuaphila ke ngokumeaning njengoba bebhizi apha ku-magistrate court already xa kungagwetywa umzekelo kuthiwe uphiwa i-sentence yasejele into bayoseva i-jail time already abasebhisho bazabe already sebefaka besubmitha ke ngoku inoba i-application agent application bezama ukuaphila loo nto leyo. Wanayo inyoba ke ngumrabaraba nje ozadlalwa in terms of because izawubande mos nayo izawuba ngundendende. So nje silindele ukuva ke ngoku kusasa into yoba izathini all in all i-case yakhe because kusasa kulindeleke into yoba makube i-final day apho bezathi bathathe khona isigqibo soba bamgweba uba makathini uJulius Malema. So that's just about it when it comes to all this. Phofu ke kwakhona nje apho beke barasa khona nje abantu xa kubizwa imicimbi enokwenza ne-AfriForum wavakala yena uNcukayithobi esitsho esithi hey ndibidone nje ngokubiza nje igama elinokwenza ne-AfriForum banqunga nje abantu. Hayi ke even umagistrate head ukuthi nje naye abeke idolo phansi nje into yoba uzawubagxotha abantu bangaba abazabe be-interruptana ne-proceedings zakhe. So that's just about it when it comes to le case. We're looking forward ukuva into yoba isigqibo sabo sakusasa sizawuthini and whatever decision abazayithatha yi-decision inoba okuyawuthi naxa omnye umuntu enze lo case leyo kuyawumane kureferwa back to le case lena. The public trial itself has a shaming effect on the public representative.
it has a shaming effect on the public representative, because already people are saying, oh, well, why should he not lose his seat in Parliament? Why should he not lose his seat in the JSC? And the fact that, my ladies, the fourth part of it is that we are not asking for a no punishment. We are simply asking for a non-custodial punishment. And no one can sensibly say that other forms of punishment do not constitute punishment, which is the zero-sum argument posited by the state. There is only one punishment as far as they are concerned, it's custodial. So what we say, my ladies, is that you have a range of penal options that would reflect the society's disapproval of, I would say, public misconduct by public representatives. And the custodial penalty, in fact, achieves the opposite. So we say that ultimately is a neutral fact that he's a public leader and a role model. The next one that they say you should actually send him to prison for is that he has no remorse. But they themselves say in Hewitt versus S, absence of remorse is not an aggravating factor. The state says that in paragraph 17 of their heads of argument. It's not an aggravating factor. But my lady, there is a fundamental legal problem with the argument. If an accused says, after conviction, I disagree with the magistrate, I'm going to appeal because the magistrate has wrongly found me guilty, the state says, infer from that he's not remorseful. It's absurd, because even under Section 35 of the Constitution, he has a right to an appeal. And the right to an appeal is based on a view held by an accused, wrongly or what, that the magistrate is wrong. You cannot say, I am going to punish this accused because he articulated a view that I'm wrong. That is just an abuse of judicial authority. So he is entitled to say, I respectfully think that the judge got it wrong, and I'm going to appeal. The judges on appeal may say to him, Mr. Malema, it is you who is wrong, and not the judge. But in expressing a penalty, a judge cannot say, I'm going to punish you more because you've said it's absence of remorse just because you say, I do not agree.